Dok. Magpa-check up day mi. Sige lang ga, buwan imong panty og imong bra den higda na den diri lang ga. Ay, Dok, dili man ako ang magpa-check up. Ako mang lola. Ay, dok. Maayong buntag kanimo diha, dok. Giubanan ra ako sa akong apo. Magpa-check up ko, dok. Okay, ginhawag laom lula. Ay, dok. Dili na dihay ko magubo og bra og akong panty. Ay, ginhawa rag laom lula. Ay, nagpangutana gaig ulo. Oh,